Este es un 2010 Chevy Malibu con el 3.5. Dijo el dueño de este carro que hacía un ruido. Dice que quiere ese ruido. Le digo que eso se quita con billetes. Ay, disculpen las manos sucias, pero andamos trabajando, señores. Así es este deporte. Que quise ese ruido, le digo que no se preocupe, que eso se soluciona con dinero. Y reemplazando estas partes. Saludos, suscríbanse.